Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Daytoy iti Timek Tinamnama, may sa Timek ngagpukpukaw ani Apo Isus umay manehen. Agsagana ka asumabet ken kuana, palentegem ti dalat na. Anyaman nga pagurasan ti lubong nga pagdingdinggan nyo, gagayem ken kakabsat. Daytoy ti pagayam yo, Pastor Vic Ariola III, kapkaplawan na kayo, manipod ditoy Loma Linda, California, USA. Agyaman kami, taadan nasurok nga 50 nga nasyon, pagdingdinggan, dagiti kadaraan nga Ilocano. Dagitoy ket babaen ti survey, naanag ken kita, nga da kayo dita gagayem, nga si Anep, nga mangpadpadaan ti programa tayo Timek Tinamnama. Agyaman kami met, kadagiti tattao nga nagpadlaw, ken nangited ti kiddawda nga may kararagan, ket pangasiyo ta di kay umalamiim ket ipakambuyo di kita nga request ta dati grupo dito Timek Tinamnama prayer room nga mangikarkararag kadagiti kiddawyo kastamet kada kayo ti programa Timek Tinamnama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries manipod dito Loma Linda, California, USA. Manggaganmet dito yung programa manipod ti Asia Pacific Airwaves, DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, ti Timek ti Pacifico. Manggaganda ito nga radio, intero nga lubong, kastamet iti Facebook, ken kung kuna tayo nga live streaming, babaen iti teknolohiya, nga inaydatag ti Dios kada tayo, ti internet, tapno mabalin tayo nga makita ken manggagaan, dagiti programa nga makaited, iti rangay, ken panakasalibukag, dagiti panagbiag tayo, ana espirituan. Ketita, agkararag tayo. Diyos mi ang managayat unay, itan tagadal kami kadagiti napatega sa saom. Kayat ko nga ibabait digiti ayatek agakabsat nga dumdungeg sa dinuman nga lugar ti lubong nga pagdengdenggan. Digiti anak nga dadan nga gadadal pangasim ta sikat ipakiadda kadakwada. Digiti pamilyas agkasapulan da iri panakaidalan tinaldaw-aldaw pangasim apo ta bendisyonam digiti pamilyami. Guardiaam manipod tigayang iti kabusor. Ken kastamet dagiti na espirituan akasapulan ken na pisikalan. Ken kastamet dagiti emosyonal a sitwasyon pangaasim kaduapo akas iti panang patalnam panang pasardeng mo iti bagyo si kakadit iti Dios nga makiada ti tunggal familia. Kararag mi dagiti gladladingit gaputi panagpasina da kadigiti ayaten da ti biag nga napanen ijay tanem agin ina na matmaturogan kan patay. Agyaman kami ta ti saan nababayag agsubli ni Apo mi nga Isus riingan nanto amin digitoy nga kakabagyan min nga agin ina na taddanto inkarim nga nainggasatan nga aldaw ti panagukar ket makita min tumanen digitoy ayaten mi ti biag ganyan nga naging bago Apo. At ita ito nga aldaw sikat isang germi awitan na kami kuma. Tado dagiti bakbaklayan mi. Aparparikot ken kastamet dagiti karit iti panagbiag. Agyaman kami unay. Tababayan ti Espiritu Santo makisao ka kati tunggal puso. Napalubusan da kaan nga umay sumrek ti ruangan ti puso mi. Katagbalin ka di da ito yung aldaw anaragsak na bendisyonan ken makayayo. Agyaman kami unay Apo. Ta sinong bato mo digito ya kararag mi agsipud ta dinawat mi iti pamati
Babaen, itinagan ni Apo may Jesus sa manubot mi. Amen. Nakaskas ni Jesus nga Apo, isut mangisalakan kanya. Ilemenak itilinong ti bato apa kasaraka karagragsak. Ilemenak itilinong ti bato agbalin asalinong ko. Itulinak yakulan san ayat na ket abong anak imana ket abong anak imana. Nakaskas daw ni Jesus nga Apo, pinukaw dagit tirigrigat ko. Jak to magaraw ta isuteng lenak pigsa ti ited na kanyak. Ilemenak itilinong ti bato agbalin asalinong ko. Itulinak yakulan san ayat na ket abong anak imana ket abong anak intong itidayag na tumayabak nga inkenkwan na sumabak. Di ayat ken panangi salakana ina tumet ikan kana. Ilemenak itilinong ti bato agbalin asalinong itulinak yakulan san ayat na ket abong anak
Kadalan tayo ti tinggal daw, iti suheto, kasano kadi na nagbasol ti tao. Ano dagiti mangibagbaga nga, idi awampay ti basol, akas ko na yung tinasantuan nga surat, dahil lubong tayo naparswa nga perfecto. Ngayon din simre kan iti basol, nagbaliw, iti kasasaad na. Amuyo gagayem ng rugi ti basol, idi binaybayan ni Lucifer nga Satanas ita. Binaybayan na dagiti anghel na iti panagtulnog da kani Apo Dios. Idin nga naparwardan manipo di jay langit akas kunayan ti Apokalipsis kapitulo 12 versikulo 9. Implano ni Satanas nga sumurot ti tao kenkwana. Isungahan kayo nga agsidsidao tado dagiti tattao nga hanga na imbag ti pampanunot na. Ti mapampanunot do laeng dagiti ragragsak da ken dagiti anyaman nga makayayo laeng ti panagbiag da. Ngano da duma ken maminsan pa'y sa andan nga iraman ni Apo Dios kadagiti panakipagpagnada ken oray dagiti desisyon da iti biag. Adaris guna gagayem nga inton hantayin nga iraman ni Apo Isus kadagiti planos tayo, oray dagiti ad-adang tayo, oray kadagiti panagbiag tayo, gundawayan dayta ni Satanas. Ni Satanas saan na amabalin nga basaen ti adda iti panunot tayo. Ngem inton aramiden tayo ket ipakita tayo ti tarigagay tayo gundawayan nan. Iti pangsulisog ken mangiting dayta nga rikrik na. Nga agturungan ken kuana tapno isun ti Apo tayo. Nga saanen nga ni Apo Dios. Amuyo adu ti pasurot ti kabusor kadagitoy a panawen. Agparangdaan na linteg, ngem ti puso da, dakes. Agis-isem da tirwar, ngem di uneg, ti puso da nakarupanget, nakamisuot. Daytoy at talaga, imakon ko na nga dakkel a panagbinusor ni Kristo kani Satanas. No nangyagyon na di pagsasaw ti Ingles, the great controversy. Iso na ito, dakkel a panagbinusor. Adda gulagol. Adda resiris. Iso nga idiri tayo ti kinapudno tapno maabak. Dagiti bambanag nga sulisog gayang ti kabusor kadagiti amin amamati ken kastamet ti asinuman nga dumdumngeg daytoy nga radio iti daytoy nga oras. Masapol mapantay kini Kristo. Antay ko mapalubusan, orain niya nga kanito, nga lumagto ni Satanas, kadagiti panagbiag tayo. Kumpet tayo, kasi tatalgayad. Kas nga tayo abal-abal, ijay sargwelas. Oray kasanogong gunem no nakariing, dahil nga abal-abal, ingkapet na, dagijay, nga pagkapet na iti bulong, kas na kumakakapsat. Oray umay dagiti agus, dagiti angin anapigsa. Agtakder tayo ket agmatalek tayo, nga saan tayo nga matnag. Adumot dagiti tattao tatta nga itanggayada mo ti biagda nga matnag, agin tuturog da, matnag da, maturog da, matnag da, iti pamati. Yang pangasyo gagayem. No agpili kayo no anyat isurutin nyo. Surutin tayo ni Apo Isus sa gagasot a porsyento. Tainton oray dayjay kakakapuyan, kakakapsutan a Kristiyano agparintumang katagkararag pumanaw dagiti minil-milyon a demonyo. Amen. Amen. Iso nga gagayem agkararag tayo. Tapno agridam ken agbiag tayo nga si sa talged. Tati kabusor adda nga kas ngumurnger nga leon ngumay na sabruten adipinen
ken ibalod na tayo manipod ka dagiti basol. O sa rin pa'y tiga busor, dagiti naglabas tayo. Padakkelin na tapno san tayo nga masideg kini Apo Isus. Dati pangruna gamin nga tarigagay, bueno plano, tika busor, ipakita na nga ni Apo Isus, hana tayo ngay ayaten. Tada tayo kat managbasol tayo, katagsipot na managbasol tayo, awanen ti gundaway mo. Nga bumangon pa'y kinagturong kini Kristo. Hangapod no dayta. Tani Apo Isus adang agururay, si ayat, nga umarakop ken mangpasungad ken ka. Tapno ikan na katibaro nga biyag, ikan na ka tinanay nga regta ken pigsa nga agtakder. Kadagiti gayang ti kabusor ken kadagiti na duma-duma asubok. Iti biyag, iti naldawaldaw. Nangabak ni Apo Dios, amen. Isun tagtalinaed ken ka. Ket babaen ti kadda ng tapusom, no mampay adda tatta ti makunkon nga dakkel a panagbinosor iti naimbag ken dakes. We are in the winning side. Adda tayo iti lugar wenno iti ayan ni Apo Jesus nga mangabak kadagiti amin na sulisog nga umay kadagiti panagbiag tayo. Alaga gayem, agpadpada day nga awis. Awis asumurot ti kabusor, wenno awis nga agtalinaed ken mapanen ken ni Apo Jesus. Iti day tingal daw anu digiti babanag akarit nga sangwem gayem. Ngem into ni kararag mo nga kun am Apo sumurek ka ti pusom. Agtalinaed ka kadi ti panagbiag ko. Takait ko nga pagbiyagan iti biag mo. Ket kayat ko Apo nga sangwen day tingal daw nga ni Apo Isus laeng isu iti kadwak ken mangiturong ken mangimaton iti dalan ko ti day tingal daw hamon to ipalubos ka ni Apo nga matnagak. Wenno masulisugak, tati matakit kumikita laeng ken kaagkarkararag ko na tulungan na ka po isalakan nak. Pagbiagak ti biag mo katagbalik yan. Anya tinaramid ti uleg ijay minuyungan ti Eden. Ngayan, daadan ken ni Eva ili. Tinasantuan nga surat nagimbag launay gagayem. So agbasa kayo tinasantuan nga surat. Kayat ko nga basahin iti Genesis Kapitulo 3, versikulo 1 ken 4. Kastoy idi tinaramid da ijay uleg, ijay minuyungan ti Eden. Kunana, iti teksto tayo. Itan ti uleg isu idi nga kakasikapan kadagiti amin nga animal iti daga. Ngay naramid ni Apo Dios. Ket isu kinunana ti babae ni Eva daytoy. Pudno aya akinuna ti Dios, saan kay amangan iti amin akayo ti minuyungan? Ket ni Eva, kinunana ti uleg, kadagiti bunga, kadagiti kayo ti minuyungan, may palubos amangan kami. Ngem ti bunga ti kayo nga dati tenga ti minuyungan, kinuna ti Dios. Di kay to kanen, di kay to sagiden, tainyaman, abanag, ken kanito, masagiden nyo, matay kayto. Ket ti uleg kinuna ti babae, saan nga pudno, amatay kayto. Amuyo gagayem, ti uleg iso ti medium, pangalan ni Satanas ti imatang ni Eva, ijay hardin ti Eden idi. Binaliktad da ito'y nga uleg, nga iso ni Satanas, ti kinapudno, ti sango ni Eva. Amunang makapanganda, kadagiti kay kayo, iti manuyungan, ngem imparangarang na akasla dagitoy imparit ni Apo Dios. Nakita yo ti sirib na, ha? Ngem idi impudno ni Eva, abunga laeng ti kayo, ti tenga, iti
minuyungan tinayparit akanen ken sagiden da dila ket matay da. Sinupyat ni Satanas ni Diyos gagayem. Ket nagulbod akin na saan kayto amatay apudno. Ni, kunana hang kayto matay apudno. Apay adadayjay saan nga pudno? Adadayjay matay ka nga pudno. Ngem ti bagbagana datoy matay dayjay na espirituan akasasaad da. Nga insad ni Apo Diyos kadakwada. Alay turi tayo gagayem. Asino garot tatan ti pinati da Adan kini Eva. Ti Diyos wala ti ulag. Alam mo pantay jay nangirugyan tayo nga kapitulo 3 ti Genesis versikulo 6. Ket kastoy ti kunana. Ket idi ti babae nakita na ati kayo nasayat akanen, ken makayayo abuyaen, ken kayo ang makagargari ang mamagsirib, pimuros iti bunga ket nangan. Kastamit inikkan na ni asawa na ket isu nakipanganmet ni Adan. Amuyo gagayam apaman nga kinitabda nangandan daydi nga may parit abunga. Nakita dan ti bagida nga lamo-lamo. Tadajay naka-original nga nakaparsuan ni Apo Diyos akasasada na ikat. Katadjay na espirituan akasasad ken kababalinda nga agtaleklan ken ni Apo Dios nagsalungasing da nagsipod ta ad-adda nga dinengeg da titimek di uleg uno titimek ni Apo Dios agalwad kayo ta mga lakit di nga sa amuten nga timek ni asawa yo ti mangeg yo no diget timek ti sabali nga uleg uno sabalin nga timek ti mangegan tayo nga saanen nga titimek ni Apo Dios. Timek ti agpabaknang, timek ti agsalungasing, timek iti agtakaw, timek iti masulisog, timek, ado nga klase nga timek, pangasiyo karagalwad kayo. Ang mga lakit di nga sabali nga timek, uray kadagito kanito, ti makisasaw kada kayo. Tapno may siyasi kayo kat saan yun nga pag naanti kinapudno nga isuro tinasantuan nga so agalwad tayo gagayem. Ket itimek laeng kumati Espiritu Santo, the sweet Spirit of God, tinasamit nga Espiritu, iti Dios, ti adda kuma nga umay nga agdiso kadagiti panunod ken puso tayo. Tapno ti panagbiag tayo ket biyagan ni Apo Jesus. Oray dagiti pampanunot tayo, oray pa iti panagsao tayo, oray pa iti panagem iti bagi, oray pa dagiti panakakita dagiti karuba tayo, no pamilya tayo nga datayo, ket adda ni Apo Jesus kada tayo. Dayjay laeng tignay ken langa tayo, mayaninaw ti kinaimbag ni Apo Jesus ti rupa tayo. Anyan nga nagimbag gagayem. Naikat dayta akasasaad. Idin nga nangan dadan ken Eva dayjay bunga nga may parit. Takunana gagayem. Ijay Roma 5:12. Gapuna no kasano ti seserek ti basol iti lubong gapo ti maymay sa tao. Ket ti papatay gapo iti basol. Ket iti kasta ti papatay imay kadagiti so amin nga tattao agsipod ta isuda nagbasol da amin. Ana imbaga nga kagudwalaeng. Amin kunana to. Nagbasol tayo gagayem. Amuyo ti prinsipyo ni Apo Dios iti panakaisalakan. No agtulnog tayo, may salakan tayo. No agsalungasing tayo, matay tayo. Ngaman yan nga nagimbag tanda ni Apo Isos nga isutirang tahi. Isutiremedyo iti baso lakas kunain di Roma 5 versikulo 8 yan tangay tada tayo managbasol tayo pailaeng ni Apo Isos inala na ti lugar tayo. Amatay gapo kadagiti basbasol tayo. Amen. Nagimbag kitid na ita nga Diyos. Inala na ti lugar mo nga sika kumati-matay. Ngayon ni Apo
tayo. Adios, inala na. Ni Apo Jesus, inala na dahi nga lugar. Tapno madan tayo iti biyag. Anya kadi, timakon ko na abasol. Dahito pala yung ti kaimbagan nga definisyon, uno pa na kay tarus, iti kahit nasa uwen, iti basol. Kahit kumot lang ako sa rin gagayem, iti umuna nga 1, 3, 4. Anya ti makon ko na abasol. Kasi ti kuna na iso amin a makaramid ti basol, aramidon na met iti may salungasing, iti linteg. Dalinteg dito ay. Anyi bagbaga nga awanan ti linteg. Unim baga ni pastoryo nga awanan ti linteg. Ibaga na ti adda, gagaya. Ada pala linteg. Sa ibilawlawag ko, ti kahit na kakay papanaan. Iso amin na makaramid ti basol, aramidin na metla nga may salungasing tilinteg. Ta ti basol iso ti panang salungasing itilinteg. Tumulong gagayem, tilinteg ti Dios. Ti panangamuta yun anya ti basol. Ti madigamin gagayem, kasabatay nga kasaba, pukaw tayo nga pukaw, nga kunatayo, awanan tilinteg. Apang ibagbagatay nga awan tilinteg. At kami iduldulin tayo di jay. Hantay kahit nga parwarin nga dapay la Sabado. Ta sinuktan tayo maten, ti panaggilin tayo ti Sabado, nga inyakar ti tao, hanga ni Apo Diyos. Inyakar ti Iglesia Romana Katoliko, iti panagnilin ti Domingo kat aming nga protestante, sinmurot da. Hamutin nga ni Apo Diyos ti sinurot da. Di Matthew 5:17, 18, kunana sa jay, hangko, nga imay, tapno pukawag tilinteg, imayak, tapno tungpalek, taginayunek. Sa tayo kasabatatang, awanan tilinteg, awanan ti Sabado, agalwad kayo kakabsata. Sa bali, nalabit, nga timag timang mga gantay nga haan nga timag ni Apo Diyos. Ngayon, nagbatay tayo ti Biblia, nga iso ti pamoon ti kinapudno. Tilinteg, gagayem, napaadda, tapno, iturong na tayo kay ni Apo Isos. Hanga napaadda, tilinteg, tapno, isalakan na ka. Tatilinteg, hana ka may salakan. Ulitek. Tilinteg, hana ka, amay salakan. Anya garod ngay Pastor Ariola, ti panggap tilinteg. Tilinteg, naramat, tapno, mangibagaken ka, nga nagbasol ka. Mayarik ti may nga sarming, kunana, at damukat mo, ano, di ka pa nagdaramos, narugit mapangka. Iji banyo, tapno, mga lakay ti labakara, tapno punasen ti rupam, tapno nagwapo kamat, makita ni bakit mo kan dagiti karubam. So, dayjay sarming, ibaga na mapangka. Agdigos ka, makayayon ti angot mo. Kahit na makita nga dayjay rupam, ijay sarming, kahit narugit. Dalusam. Kasta kakabsat ti ubra, itilinteg. Ipakita na, nga datayo, managbasol tayo, ket tilinteg, hana kahit nga sa uwen, nga igusugos mo, dayjay nga sarming tirupam han, ibagbaga na, mapangka, tatno madalusan ka, tilinteg, ibagbaga na, mapangka kini Apo Isos, ta isot mangisalakan ken ka, babaen ti parabor na, tilinteg, at dapay laeng, hanga napukaw, akas-ikas kasaba di kiti daduma, at tilinteg, tapno iturong na tayo kini Apo Isos. Gapo ti linteg, ibaga na nga nagbasol tayo. Masapol tayo ti mabalbaliwan. Kahit ni Apo Isus laeng ti mabalin, ang makaisalakan ken ka, oray ti dayto kan ito, mabalin na ka nga isalakan. No pagpanawan mo dayta nga basol, ket agtalinaed ka ken kuana. Ket ikarim ken kuana, nga samunton nga sagiden ken agsubli, iti dayjay daan a panagbiag mo. No isukom ti biyag mo ken kuana, ket paluboso mo nga isu ti mang tagikwa, ken isu ti mga kon, ken magiturong ti panagbiyo. Oray ti dayto nga alda, pakawanan na ka, awatan na ka, isalakan na, dahil naglabas, adakis a konsensyam. Isalakan na ka, manipod ka na kiti, naglablabas, akababalin, kinaman nagbaso mo. Oray si kati kakakaruan, ang managbasol. Dito lugar yun. Pakawanan na ka ni Apo Isus, dito nga aldaw. Awatin na ka, arakupon na ka. Kaputilintag ibaga na, ingka kini Apo Isus, ta isot mangisalakan ken ka. Handa ka may salakan tilintag, ngam hanga napukaw tilintag,
nga magturog ka kini Apo Isus, babayan ti parabor, isalakan na ka, iti daytoy nga aldaw. Ulitek, isalakan na ka, iti daytoy nga aldaw, ket inton awate mo ni Apo Isus, ket mapangka ken kuana, ket kunam, Apo, adtoy isuko kun ti biag ko. Uray, di kiti naglabas, pampanunot mo adakes, konsensyam nga hanga maagasan ka puta, naramid mo nga basol, nung mapagkakin ni Apo Isus, ikan na ka tinadalos a konsensya, ken panagbiag, oray tayo tingal daw, tagilintag ko na, mapagkakin ni Apo Isus. Isalakan na ka ti parabor na. Katita nga panangisalakan, ideklarar na ka, akas, saan ka nga nagbasol? Nagimbag ti parabor ni Apo Isus. Amazing grace. Nakaskas daw a parabor ni Apo Isus gagayem. Nga Isu, akapadasan tayo. Apaman na awaten tayo ni Apo Isus. Iti daytoy ngal daw. So nga Isu amin na makaramid ti basol. Aramiden na ti may salungasing tilinteg. Tati basol Isu ti panagsalungasing itilinteg. Ngem hanakit nga sa uwen, nga napukawen tilinteg. Tat tilinteg, tumulong nga mangiturong kada tayo kini Apo Isus. Nga maamuan tayo no anya ti basol. Ket no makita tayo nga da basol at dati remedyo ni Apo Isus. Si ayat nga mangpakawan ken mangawat ken ka. Gagayem ko, panagsukir tilinteg, isu dayta ti basol. Ha? Anay rugi, iji minuyungan ti Eden. Kinapudno dayta prinsipyo ni Kristo, uray pati dayta aldaw tayo. Ngano man pa'y adda iti gulagol, gubat, ti dakes ken tinasaya. Babaen ti Ebanghelyo dungig tayo. Babayan ti kaskasaba, oray da iti timek tinamnama amang ngaganan ti 50 alas nasyones. Pagdengdenggan di kiti gagayem tayo. Nga Ilocano. Masapul ko mga agtultuloy da ita. Kapanagtalek tayo, kapanagtulnog kini Apo Dios. Tani Satanas kayat na, ken ragsakin na ti panagsukir tayo. Antay palubos, gagayem. At datayo, itinakkel agubat. Napilyen tayo ti riro. O napilyen tayo ti kinapudno. Agyaman tayo launay. Tentong pilyen tayo ni Apo Isus nga iso ti rangtay, ngagturong ti panakaisalakan. Natalged tayo ito. Natalged tayo ito. Ti laing mabalintay nga ramiden. San tayo nga patangkanen, nagitirekrik na tayo nga kas nga nasanto tayo kat san tayo nga nagbasol. Ado dagiti tattao tattan nga ora inaramid da di basol da, ipatangken dalat nga hindi na handa inaramid. Agpakumbaba tayo. Amo yung mabasa ni Apo Isus itunggal puso gagayem. Mabasa na ti tunggal panunot. Awan ti may limeng tayo ti babae ti langit. Ni Apo tayo nga Isus, amu na tayo. Tamabilang na pa no kasano ti kaado ti buok tayo amuyo na ita. Amu na pa iti kiti kasapulan tayo. Ori ti dayto nga daw amu na ti pampanunutem. Amu na nga kayat mo nga isukom ti pusom ken kuana ti dayto nga daw. Amu na nga tarigagayam nga tinabayagin na panawen pinampanunot mo ti mapan ken ni Apo Isus. Mapan ka itagayem. Pinampanunot mo nga paglikudam mo dayta nga basol arakupo mo ti ayat ni Apo Isus ken ti kinaman nga asi ken parabor na. Mapangka itagayem. Hamu patangkanen ti pusom. San mon nga idulin pa'y wenno kaluban. No mampay hamu may baga dayta kini asawam, wenno giti anak mo, wenno karubam igagayem mo. Ibagam kini Apo Isus. Ket si ayat nga mangtedto ken kati konsensya anadalus. May sa konsensya nga may pukos laeng kini Apo Isus. May turong. Ket nalag-an to da jerik nam.
iti panakipagpagnam ken kuana iti naldaw-aldaw. Tinaminsan na panawen, iti ari ti Inglaterra napan ti kadakkelan nga pagbaludan ijay London. Ket sadyay napan na kinasasao dagiti adu nga balod. Ket kun ti ari napan ti maysa nga selya, maysa nga kwarto, ket pinggana nga agsanga gasotsa. Taing kari na gamin nga daytang aldaw, ti laeng aktibidades daytoy nga ari, mapan na kasarita, iti puso ken puso, kanagiti nga naibalod. Ket di rinugyan nan, iti panagsalsalodsod no apay nga naibalod, digitoy, nga lalaki ken babae, iti silid dati pagbaludan, daduma, 20 nga tawen, 30 nga tawen, daduma 5 nga tawen, daduma makalawas lang. Amoy ti kunada amin, di saludsoden ti ari, apeng adda ka ditoy. O naipabasol kanyak ti saan ko basol. O may saak nga natakneng a tao, magmagnaak iti nadyusan apan nagna, hangkoy naramid dayta nga basol. Dada sadyay, o hanak nga nagtakaw, o hanak nga nang papatay, o hangko nga rinanggasan, ken pinapatay wenno dinangranan dagiti tattao. Ni, aming muten nga da sadyay, bagada nga awang basol da, dinasanto da garod. Ngem ti ari kunana, ala, dandanin magudwa, dahito'y ibibisitak. Awan pulos ti mangawat nga nagbasol da. Takayat da nga ipakita ti ari nga gaputa, awan ti basol da, iti daytamot lang aldaw, parwaren ti ari. Digito'y nga na, agpanggep no apagarup nga naibalod nga iso ket awan ti basbasol da. Amin mo ten. Kunana, nagsaya atin, magayon ti basbaso, apa, dakay ditoy. Aging gana nga nadanon nan, dadya may kasangagasot nga balod. Ti ari sinalodsod na, gayem, apa, adaka ditoy. O apo ari, agbabawiak. Managbasolak a tao. Inaramid ko dayta, apan ang papatay dayta nga tao. Ngem ikarik, nga mapanak agpakawan iti pamilya na. Ikarik nga hangkunton nga arimiden, nga dangranan pa'y ti padak nga tao. Agladingit aklaunay ti inaldaw-aldaw. Gapot inaramid to nga basol. Ket masapol ko ti pakawan ni Apo Isus. Masapol ko. Nga ikarik ti dayto yung aldaw. Bigbigat ti basol ko. Ket no dayta ti paglintegan nga ikarok, ti panagyan ko ti daytoy nga pagbaludan ikarok, nga magbabawiak. Agyaman ni Apo Isus na amwak, iti daytoy pagbaludan. Ket kayat ko apagbiyagan ta tarigagayak met, ti biyag anabalbaliwan. Pakawanan na kuma ni Apo Dios o Apo Ari. Iti dayta nga kanito ko na ti ari, iti dayto yung aldaw, sumurot ko kanyak. Magana ka nagidig, agbanbantay, agwari, alain nyo dayto nga tao. At isa nga gasot at tao, nakinasasak, ibagada ka awang basol na handay naramid. Ngem dayto nga tao, binigbig na ti basol na. Si ayat nga agbabawi. Si ayat nga agbalbaliw. Pakawanek! Ket irwar kumot laing ti daytoy nga aldaw. Saan tayon gagayem? Nilembang pa iti basbasol tayo kini Apo Dios. Si bubulos ken si bubuslon, si papakumbang mapantayo. Agur-uray nga pakawan ken ka. Mangirugi iti panagbiag mo nga isun ti kaduam. Takno agbaligi ka. Manipod ti daytoy nga aldaw. Iti basol, ken ti parabor nga itid na ken ka.
May iso ko mong tibiyag mo ken kuha na ita. Oo, Diyos may amanagayat unay. Napagsasaritaan may apo no kasanungan ng rugi ti basol. Ti ayan mi alubong adda pelang ti basol. Awang kami pela di langit o apo. Adadak kalagulagol iti dakes ken na imag. Tulungan na kami apo tapos pilyan mi ti panid ni Apo Isus. Iti lugar ni Apo Isus hanga ti lugar ti kabusor. Ijay lugar ti kabusor nga agturong iti panakaisalakan babaen ti parabor na karigi ti panagbiag mi. No dada dito itattadig iti kakabsat. Nadapela ti basol nga mga adipen kada kayo no may limlemeng a basol. Di la isuko ti biag yu kat kunay nyo Pastor Ariola. Iti da ito yung aldaw kahit kung ipabaro iti biag ko. Kahit kung apakawanan nak. Namarik na yung managbasol kayo kat kayat yu ti mabalbaliwan. Itayag yu man ti imayo. Iti da ito yung kanito. Bindisyonan na kayo ni Apo Diyos nga kabsat. Bindisyonan na ka. Kabsat. Wen anak. Bindisyonan na ka ni Apo Diyos. O Apo dada dito digiti lalaki kan babae nga anak mo. Naparigigayan dati mabalbaliwan kat manipod ti dayto yung aldaw ikam idati konsensya ana dalos naagasan na konsensya. At pinalubusan dan ni Apo Isus nga may karigiti panagbiag da. Binigbig dati basol da ket kayat dan nga ikonpesar ipakawan ken ka. Kitagyaman kami tababayan ti panangitayag ti imada si ayat dan ti madan ti baro a panagbiag. Mawayawayaan iti basol. Agbiyagan tinaldawaldaw, iti parabor, arabuslon, ipaay ni Apo Diyos, kada kami, agsipod na tinawat mi da ako, tinapataganagan na po may Jesus. Amen. Gapuna jay lang